posachedwa apa tikupatsirani mndandanda wa Cardinals amene akuyembekezeka kuti mawali pa 7 May ayambetu kuchita dongosolo losankha papa watsopano. Ndipo Cardinals amene avote ndi awa: pali PETRA Parolini amene ndi waku Italy ali ndi zaka 70, pali Fernando Filoni amene ali ndi zaka 79 ndipo ndi waku Italy. Komanso pali Lucio Antonio Taco amene ndi waku Philippines. Tikuzaonanso pamene paja pali Robert Francis Prevost amene ndi wa zaka 69 ndipo ndi waku USA. Tilinso ndi Lucio Rafael Isako amene ndi wa zaka 76 ndipo ndi waku Iran. Komanso tili ndi Vico Pajic amene ali ndi zaka 79 ndipo waku Bosnia. Komanso pali Peter Texan amene ndi wa zaka 76 ndipo ndi waku Africa kuno ndipo ndi waku Ghana. Amene tili ndiso ndi Joseph Bosanic amene ndi wa zaka 76 ndipo ndi waku Croatia. Pamene pajaso pali Philip Papalin amene ndi wa zaka 74 ndipo ndi waku France. Tilinso ndi Peter Edo ali ndi zaka 72 ndipo ndi waku Hungary. Pamene paja tikupezekanso kuti tili ndi Stanislaw Rico amene ndi wa zaka 79 ndipo ndi waku Poland. Komanso tili ndi Francisco Robes Otenga amene ndi wa zaka 76 ndipo ndi waku Mexico. Tilinso ndi Daniel Dinaco amene ali ndi zaka 75 ndipo ndi waku USA. Komanso Cardinal wina ndi Odilo Skeja amene ndi waku Brazil ndipo ali ndi zaka 75. Cardinal wina ndi Roberto Sala amene ali ndi zaka 79 ndipo ndi waku Guinea. Tilinso ndi Raymond Reo Bouquet amene ali ndi zaka 76 ndipo ndi waku USA. Makadino amenewa ndi amene akhale ali pa mndandanda ovota kuti asankhe papa watsopano pakati pawo. Tilinso ndi Kute Chok amene ndi waku Switzerland ndipo ali ndi zaka 75. Komanso tili ndi Kazimierz Nyezi amene ndi wa zaka 75 ndipo ndi waku Poland. Komanso tili ndi Malcolm Rajis amene ali ndi zaka 77 ndipo ndi waku Sri Lanka. Mapapa amenewa, makadino amenewa ndi amene akakhale akuponya voti kuyambira mawa lino. Ndipo tili ndi Reinhard Marx amene wa zaka 71 ndi waku Germany. Komanso tili ndi Joa Braz de Avizi amene wa zaka 77 ndipo ndi waku Brazil. Komanso tili ndi Thomas Collins amene wa zaka 78 ndipo ndi waku Canada. Komanso tili ndi Cardinal Wim Ejik amene ndi wa zaka 71 ndipo ndi waku Netherlands. Makadino sewa akhalatu mawa akulowa kuti ayambe dongosolo losankha papa watsopano pakati pawo. Ndipo tilinso ndi Cardinal Giuseppe Bettori amene ndi wa zaka 78 ndipo ndi waku Italy. Komanso tili ndi Timothy N. Dolan amene ndi wa zaka 75 ndipo ndi waku USA. Makadino awa tikuwawerenga apa ndi amene mawali ayambe kupanga dongosolo losankha papa watsopano. Ndipo tili ndi Cardinal Rana Wovic amene ndi wa zaka 68 ndipo ndi waku Germany. Komanso tili ndi James Michael Harvey amene ndi wa zaka 75 ndipo akuchokera ku USA. Komanso pali papa waku India amene ali zaka 75 amene ndi Basilas Gremis. Komanso tili ndi papa wina amene ali wa zaka 77 amene akuchoka ku Germany, dzina lake ndi Gerhard
Rujik Mula. Komanso pali wina ochoka ku UK, United Kingdom, amene yali ndi zaka 79, dzina lake ndi Vincent Nicholas. Watu ndi mapapa amene mawa akhale akuyamba dongosolo losankha papa watsopano. Cardinals amene akusankha papa watsopano. Wina dzina lake ndi Report Brines amene yali ndi zaka 76 ndipo ndo waku Nicaragua. Ndipo wina waku Canada amene ali zaka 67 ndi Gerard Rasco Xpeak. Ndipo pali waku Ivory Coast amene ali ndi zaka 79 ndi Jean Perry Kuta. Komanso waku Brazil amene ali zaka 74 Oran Joe Pesta Osisti. Komanso tili ndi wa zaka 77 amene waku Argentina Mario Poli. Komanso pali waku Burkina Faso amene ali ndi zaka 79 ndi Philip Odrago. Awatu ndi Cardinals amene mawa akhale akuyamba ntchito yosankha papa watsopano kutsatiratu imfa ya Papa Francis. Ndipo wina ndi waku Hati amene ndipo ali ndi zaka 66 amene ndi Chibe Racos. Ndipo waku Portugal amene ali ndi zaka 76 ndi Manuel Clemente. Komanso waku Ethiopia amene ali zaka 76 so wina amene ndipo paliso wina waku New Zealand amene ali ndi zaka 66 ndi John Q. Awatu ndi Cardinals amene mawa akuyamba ntchito yosankha papa watsopano amene kutsatira imfa ya Papa Francis. Ndipo pali wina waku Italy amene ndi Francisco Montenegro amene yali ndi zaka 78 waku Italy. Ndipo pali wina waku Uruguay amene dzina lake ndi Daniel Stula ali ndi zaka 65. Mapapa amenewa akhala mawa akugwira ntchito yosankhatu papa watsopano. Ndipo izi zikhala zikuchitika komwe kuja ku Vatican mu njira ija timati Conclave munjira ija timati Conclave. Ndipo paliso papa wina waku Spain amene ndi Carlos Osolo Sila. Ndipo pali wina waku Brazil amene ali zaka 65 ndi Sergio Daronja. Mapapa atu amene tikuwaona onsewa akhala mawa akugwira ntchito yosankha. Makadinali onsewa amene tikuwaona apa akhala mawa akugwira ntchito yosankha papa watsopano. Ndipo dongosolo lonse likuyamba mawa pa 7 May. Ndipo papa wina amene akuchokera ku Papua New Guinea ndi John Rabbit amene ali ndi zaka 68. Ndipo pali wina amene akuchokera ku USA amene ali ndi zaka 72 amene ndi Joseph W. Robin. Tione tionere limodzi mndandanda onse wa Cardinals amene mawa akuyenera kusankha papa watsopano, zaka zawo komanso dziko limene akuchoka. Mawa kukhala kukuyamba mwambo uja wa Conclave. Tione tionere mwatsatanetsatane.